Rereban. Rereban. Rereban, nako mai. Nako mai ngke. Rereban, nako mai. I aki, ma nako mai ngke. Mai tata ikai. Ko uara? Marurung. Iai te bwai ae ko tangiria? Neiko, I nang bora n taaniku. I kan karekea au tei ni maroro ma ngke. Ko rabwa, ngkana nanom anne, ao ko kona n nako mai bwa ti a uaia n ikikina ikai, ao i rarikina, bon au kona n otinako ni maroro i tinaniku. Ti ngke I kan memena i rarikim, ti ngke I kan nonora matam, tiaki kaain am utu. I a karautaeka, I aki kona n otiotinako ni maroro i aan te roo. Bwa ko aki tangirai? Tiaki ngaia ngke anne, ti a kaman kinaira man te reirei, ma I tuai n ata anuam are N na kona ni kaeka iai am rongorongo. Ngkana nanom anne, ao I a butimwaeko n te auti. Bon te maan baba, I a kona ni maroro ma ngke i mataia ngkoraki aikai ni kabane. Antai teuarei? Sipiriano, kaain ara roro n rikirake. Kabwara au bure, I a uraoi n ami maroro, kai e a bon taonnako naba. Kai ko aki, tao e a bon toki ikanne ana waaki. Tai raraoma, a rangi ni bati riki mwaane i rarikina. Neiko, ao I aon bwa e a anganaki iroun te teinimwaane arei. Tiraana, te kainibwabwaia? Eng. Tuanga bwa I a kaitibo ma ngaia n tairiki n te auti. Ngaia, akea te kanganga. Antai Rereban? Tera ae tangiria? Akea, te aomata ae na kawarai n tairiki. Iman. Te kai, mauri. Kare, kare. Mauri. Taraka rori. Ko ora ngkai te kai? Ia, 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 kena. Ko bon reirei naba ngkai te kai? Rane, ia, koraki ni maiu ngkai. E rangi n tamaroa, e rangi n tamaroa. Toka bwa ti a takakaro teutana. Katoa. Simon, bane nako mai moa ni buokai n te mwane aei. I rineaki bwa te tia mwane n te roro n rikirake. I kan ota n atun kabanemwane ao karekemwane aikai. E akea te kanganga te. E rangi n tamaroa te kai. Ma taiaoka naba ami moi nakon te kai bwa katoa. Tera ngke ae ko ma. E a bon roko naba te tia mwane arei ni katikui booki irou, ao I aki ata te bwai ae N na karaoia. Ko taraia. Noria aikai, mwin te naan kabanemwane. I koti mwin te naan kabanemwane aikai. Ao n te itera aio, mwin te naan karekemwane. Ko na anaa mwaitin te kabanemwane man te karekemwane. Ao ngkanne e a reke naba mwaitin te mwane are e mena inanon baim. Io, kanga iai kaokoron ami mwakuri. Neierei mai mwaina, ao ngke. Tao e riai tao ti a boni karaoia mai moana. Rereban. E aera I a bora n taningaiko i tinaniku ao ko bon aki kan roko? E bon tia ngke n tuanga mwanem arei bwa I a butimwaeko ikai. Bwa I nang tangiriko. Ao a nang bati bwaai aika I nang kani maroro iai raoi ma ngke. Ao ti a maroroakina. Teuaei boni kakia, bon raoraoia ao kaain rarikiia. E rabwa kakia. Ti bon aki kona ngke ni maroroakinna ikai. Noria am koraki. Ai ti boni kani ma ngaia ao ti nang kanga ni karaoa aikai. Ma kai akea ngke te kanganga ngkai ko mena ikai. A bon aki kona n ongo ara kakaraki. A bon noria bon irouia. Tera ae ko kani maroroakinna? Ti aki kona. E aki rangi ni kukurei n te mwaane aei te kai. Ma are bon te imanono irouna. Mauri ataeinnaine. Ngkai ko na karaoia n tairiki? N na bon mena n te auti. A tikiraoi, e a kawariko ikai? E tikiraoi bwa akea nakonakora. A tia, I a ngke kani manga kawara te auti n aron naba are I karaoia ngke I tairiki. Tikiraoi ko a kawarai tinaniku. E kanga ara? Tera ae ko bon rangi ni tatau iai n aomatam? Ko bon aki kona n ongo te bwai ae I kona n tuangko? I a bon kaman tia n tuangko ngke. I aki kona n otioti ni maroro ke ni karabai ma mataia au koraki. Tera bukina ae ko aki kona iai ni katotongia raom n ataeinnaine? I a bon tia ni berita nakoia kaain au utu, ao ngaia a nang kukurei bwa a na kakawarai raoraou inanon te auti. A, bwa ti raoraom ngai, akea riki. N na kawariko n tairiki ikai. Raom arei raraban. Am point? I aki tara ni kukurei, e aera e bono nanona? E aera e ong ra? E roko nanom anne ke? Ma kam aki taua bwa raomi. Ia, e rarabwa. E rabwa te moi. E manga roko raom arei n tairiki? I aki ataia Kakia. Kakia. Nako mai moa takataka ikai. Ei. Iai otam te account? E rangi n uarereke. Ao ko raoi mwin ara boki, bwa ana uara karimwiu. Kanga are I aki kitana naba te reirei n au koraki aio. Akea, anne ngkoa ngke e mate tamam? Mwin taunakina ti a bon tiku naba n akea ara mwane. Ti a kona ni kabwakai taian roo n te reirei. Ai anne bukina aia riki bwa te tia akawa. E bon kan roko raom arei, e buokiko naba. Rabwa Kakia. Tekaai, nako mai ikai bwa ti na amwarake. Nako mai ikai bwa ti na amwarake. Mauri Tekaai, karaki. Mauri, kam uara? Ti marurung, ko kaman roko? Bon tibwa roko naba. Amwarake. I rangi ni bora ni kariaiakako ngke tairiki bwa ko na buokai ni kabaeran tamwanin te roro n rikirake. Neiko. Bon roko ngke tairiki naba. E rang kan taningaiko tao e kaan aua au aoa. Ao I a taningaiko ke I a bora n tirimanin ara. Ao ngaia ao bon aki naba roko n te roko. Ma kai ko aki ngke nakon te auti. Bon akea te kanganga ngke. Kai ti bon bubutimwaeko raoi. Neiko, I rangi n tangiriko. Ko a teteinai moan au iango n taai nako. Ngke I noriko n takakaro ni kebwakantaai n te neti, ao I bon rangi n un. Ko unga n takakaro ma raom ataei ni mwaane ikekei. Ao I a bon nang kaokoro ami takakaro. Ao ko tuai man karaoa te takakaro arei nakoiu. Ma kai bon raoraou, bon ti te takakaro. Neiko, bon akea naba kubarau iroum. Ke arona bwa iai, ao ko a bon iri naba bwaai ni kabane ake I tuangko. Ma ni katoa tai, ko a boni kakamaiua naba am eti. Kan tuangai, tuangai raoi ma nanom, ko bon tangirai? Neiko, ko tangirai? I bon tatangiriko bwa are raoraou ngke. Ma I tuai n ata anuam are N na kona ni kaeka iai am titiraki anne. Ma N na butiko, ko kona riki n anganai au tai are N na kona ni kaeka iai am titiraki anne? Ngkana ko tangirai, ao ko na karaoi bwaai ni kabane ake I tuangko. Ngkana I tuangko bwa ko na otinako, ao ko na riai n roko. E aera? E aera ngkai ko a bon nang kamoamoako nakoiu? Kabwara au bure ngke, ai bon aki kamoamoaai. Ko kamoamoako neiko, ao ko bon aki kona naba n ira nanou. Ao ko aki ata au iango ibukin bwaai ni kabane. Ma N na tuangko, tangiram irou, I aki rau iai ni matu. Ngkana I nako n tabo teuana, tangirakim are I rirai naba. Tera nei ngke? Ma N na tuangko, ko ataia ae tangirakim irou e nang beti. Rereban, are ko ata nanou ma au iango iroum. Iangoia raoi. E a bon rang kanganga. Ai bon tei mai manonoai naba bwa N nang kaota aron tangirana irou. I karaoi baike e tuangai bwa N na karaoi. Ao ngke, tera aron nanom, ko tangiria? I tuai raoi ata nanou, aron ae bon ti raoraou moa. Tiaki au tangira. Ao ngaia e a bon tangirai naba bwa N na karaoi bwaai ni kabane ibukina. N tairiki aei, ao e roko n tuangai bwa e na nako ni kaota aron tangirau irouna. Ao ngkana arona bwa e karaoa ane I taku anne, ao ngke ane ko na taku bwa ko kamatea? I aki ataia, n akea au waaki ae I a tia ni kaunga iai. E a tia n riki bwa temanna raoraona. E a tia ni butimwaea nakon ara auti. E ataia naba bwa e bon rangi ni butimwaeaki raoi. Ao e tangiria naba bwa e na riki bwa te booti n taai nako. Tera, e kanga n riki ae e a bon nakoraoi aomata? Ao ngkana a tangira, ao a bon riki naba bwa te naan burababa. Ao n am iango, ko kukurei ni maeka ma te aekakin aomata anne? I bon aki ngkana arona anne. Ai te bobooti naba n taai nako. Tabetai, I a manga taku baemino. I ataia bwa ko rawawata moa ngkai. Ma ngkana ko iangoia raoi, ao ngkana arona anne ae kam tuai ni kabae, ao e na tera riki aromi riki ngkana arona bwa kam a tekateka n iein? E koaua. Ai te kokoko naba ngkai. E aki naba kukurei irou ngke I kamangao ma ataeinimwaane n te roro n rikirake. E tamaroa, bwa are ko a moantaai n ataia imwain ae ko buuna. Ti a nako, bwa ti a nako n taekin ikiia. Ao mai ikanne, are e a bon tokiia i karakinan teuare te kauoman n aomata. Ma bon tera raoi ae riki nakon teuanne? E boni bakabureia? Kai e aki, E okira ana auti ao e a rangi ni bwau n un. Ao imwin teuana te wiki, ao e a manga kakiokio ana aine temanna. Tia, I kan tia bwaira te mwaane anne. Ngke arona bwa e aki ata arona Nei Rerebwan, ao e na bon aki ata kateina akanne ma bwangan kewena. Te unaine, ao tera ae riki imwina? Ao teuare te kateniman e rang kakaongora, ao e kamimi i aon te kamimi. Antai, mai ikai? Ikemi. Karaki. Te ioka bwa ara unimwaane arei tao e itiua te ang teuana tao te bo nei. Ma I a butiko bwa ko na irai bwa ko na noria moa. Ao ngaia ti nako, ria nako te ioka moa au baeki are ni bwain aoraki are i aon te buia. Ao ko waekoa nako mai bwa ti na nora te aoraki. Ko rabwa. Are mainaina. Ao ko waekoa, ko a tia nako. Te unaine, ko nang kamota n karaki n ningai? Tauan, tao ti a motikia nakon te ingabong. Tera riki ngke e tairiki? Ngke e tairiki? Te unimwaane ngke e kain rarikin ara auti. E a bo mai aona. E bo mai aona? Ao uara? Ao e kanga arona? E a kani marurung ngkai bwa I nako ngai ma Nei Emi ni buokia. Ma ti kainnanoa te motirawa. Nei, ao tera anne ae riki n tairiki arei? Ngke e bong are ti maroro ao ti a noraki naba irouia am koraki. Okay, anne. Ai bwauranaki ngke n aki akaka. Ao mwaneu are ien raoi e katea naba ana smash. Bwa tera ae karaoia? N aron are ko bon ataia, a tang tatakarua. Ae a bon rang un ao ngai I a bon rang maaku. Ao kabwara au bure anne ma ko ataia ngke I manga okira te auti ao I karakina anne nakoia au koraki. Ao a bon nang korakora unia irou. Ao tuangai bwa N na manga kararoa am auti ao N na aki manga kaan. Tao tikiraoi riki anne ma ko nang rabwa ngke ko nang tauraoi ni kan irai ngke e bong. Ma tao bon tiaki te kaitibo ae na rang raoiroi ma au koraki. E koaua anne ma ngaia are tikiraoi bwa akea te kanganga ae na riki nakoim. Tao ti manga bo riki rimwi ke. Ti a bo ata. Ai, ti a bo. Beti, ti ngkana bwa are e nang reita ana karaki Nei Tangiria. Beti. Aia, ngkai ti na karina te ang bwa e aonga n manga urea te uti matami teuana. Ti a karina te ang. Ingiti a rake. Ingiti a rikaki. Ingiti a rake. Rake. Rikaki. Ao ingiti a rake. Taua. Ao karina rikaki. Ao ti a uea tenua imwin tamaua. Nako, uea. E tao a boni bane n uti matami ao ti a butiia ngkanne Nei Tangaruru bwa e na reita nako karakinan Nei Rerebwan bwa kanga ti a maeka te kinanoa, kakaongora. E nakoim Tangaruru. Ko rabwa te auti. Ataei, kam uringa bwa ti toki ia ngkoa? Ti uringa. Aio e kanga? Ara tentakae, te tia keo ae tuangai Nei Rerebwan ae e na bakabureia ti ibukina ao e aki bwa e manga nako ni kakaea ana aine temanna. Aia. Ko rabwa Baubau. Ao I a uringa ngkai bwa ti na manga motika ara karaki aei n te marae n wanikiba i Bonriki. Mauri, mauri. Io, Thomas, mauri. Ti a kataia ko roko ngkai. Kanga e manga rusa ara karibu, kanga e ti oki nai. Iai baomi? Ngaia ke? Ao taninga bwa ti na nako ni kakaea. Antai aine ke? Anne. Nao, I butin ainera, e?